Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are fine and healthy. Today I have come up with another chapter from the prose section of your English textbook, Laldet. Let's start. Let's know about Laldet. Laldet was a 14th century poet. She was born in Badmanpur near Pampur, Pulwama in the year 1320. She is known by various titles like Lalla, Lalarifa, Laleshwari, and Lalit. She was married at the age of 12, but her married life proved unhappy. ललदत 14वीं सदी की एक मशहूर शायरा थी। वो पैदा हुई है पांपोर पुलवामा में 1320 ईस्वी में। ललदत बहुत सारे अलकाब बहुत सारे नामों से जानी जाती है जैसे लल्ला, ललारिफा, ललेश्वरी एंड ललित। ललदत की शादी 12 साल की उम्र में हुई थी लेकिन वो अपनी अज़दवाजी जिंदगी यानी शादीशुदा जिंदगी में खुश नहीं थी। She left her in-laws at the age of 24. 24 साल की उम्र में ललदत ने अपने इन-लॉज को अपने ससुराल को छोड़ दिया। Then she took sannyas to know God, thus gave up worldly pleasures and pursuits. अपने ससुराल को अपने इन-लॉज को छोड़ लेने के बाद उसने संन्यास लिया। संन्यास लेने का मतलब है कि जो दुनियावी ऐश व आराम था उसको उसने तर्क कर दिया ताकि वो गॉड को भगवान को पहचान सके जान सके। She then not only became a mystic of the Kashmiri Shivaite sect but also a Sufi saint. वो ना सिर्फ कश्मीरी शिविज़्म की वो ना सिर्फ शिव की भक्ति बन गई बल्कि वो एक सूफी सेंट सूफी बुजुर्ग भी बन गई। Now about Laldat's poetry. The mystic poetry created by her is called Vox. Her poetry is considered the earliest composition in the Kashmiri language. Her poetry plays an important role in the history of Kashmiri literature. Her works represent the best teaching for mankind in the modern world. ललदत की शायरी को सूफियाना शायरी को वाक्स कहा जाता है, आमतौर पर लल वाक्स कहा जाता है। ललदत की शायरी कश्मीरी ज़बान के कदीम मजमुआत में से मानी जाती है। ललदत की शायरी का कश्मीरी लिटरेचर की तवारीख में एक बहुत ही अहम रोल है। यानी अगर हमें कश्मीरी लिटरेचर की तवारीख के बारे में जानना हो तो ललदत की पोइट्री ललदत की शायरी से हमें बहुत सी मदद मिल सकती है कश्मीरी लिटरेचर को जानने में। ललदत के जो वाक्स है उसकी जो शायरी है उनमें इंसानियत के लिए एक बहुत ही बड़ा सबक है आज के मॉडर्न ज़माने में भी आज के दौर जदीद में भी। यानी उसमें हमें इंसानियत का सबक मिलता है। आज के ज़माने में भी अगर हम उनकी टीचिंग्स पे चलें उनको फॉलो करें तो हम वो मैनकाइंड के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। Now, the characteristics of Laldat's poetry.
Her poetry inspires us to seek unity and harmony among the people of all religions and races. للدت کی شاعری ہمیں انسپائر کرتی ہے کہ ہم مذہب و ملت کا فرق کیے بغیر ایک دوسرے کے ساتھ پیار و محبت و آشنائی سے رہیں. Her poetry describes the relation between man and God and deepest urge of human soul to be one with the God. اس کی شاعری اللہ اور انسان کے درمیان جو رشتہ ہے اس کو بیان کرتی ہے اور دکھاتی ہے کہ ایک انسان کے اندر اللہ تعالیٰ سے ملنے کی کتنی چاہت ہوتی ہے. She talks of the temporary nature of the world and advises people not to get overwhelmed by worldly pleasures and pursuits. وہ دنیا کے عارضی پن کو بیان کرتی ہے، دنیا کی ٹیمپررینس کو بیان کرتی ہے اور لوگوں کو یہ نصیحت کرتی ہے کہ وہ دنیاوی دکھاووں یا دنیاوی عیش و آرامات میں مبتلا نہ ہو بلکہ وہ آخرت کی تیاری کرے. Her poetry is rooted on humanism and is a treasure of wisdom, love, truth, peace and eternal joy. اس کی شاعری کی بنیاد انسانیت پہ ہے اور اس میں ہمیں دانائی، محبت، سچائی، امن و آشنی کا پیغام ملتا ہے. It reveals the real essence of religion. اس کی شاعری ہمیں ہر مذہب کی ایسنس کو بیان کرتا ہے، ہر مذہب کی اہمیت کو اجاگر کرتا ہے. Her influence, honor and states. Lal Dutt greatly influenced Sheikh Nuruddin Wali Rahmatullahi Allah, the famous Kashmiri poet saint known for his poetry. لل دت کا بہت بڑا اثر رہا شیخ نور الدین ولی رحمۃ اللہ علیہ پہ، جو کشمیری مشہور شاعر تھے، کشمیری مشہور شاعر اور سینٹ پوئٹ تھے. Towering personality in the history of Kashmiri literature. کشمیری ادب میں ان کا ایک بہت بڑا مقام رہا ہے، وہ ایک مشہور یا اہم شخصیت ہے کشمیری ادب میں، کشمیری لٹریچر میں. Household name as symbol of patience. پیشنس کے لیے، صبر کے لیے ہر گھر میں جانی جاتی ہے لل دت. اگر کوئی صبر کرے یا کسی میں بہت زیادہ صبر دیکھا جائے تو اسے لل دت کا خطاب دیا جاتا ہے، اتنی وہ صبر کے لیے مانی جاتی ہے. Popular for the great ideals of life. جو زندگی کے گریٹ آئیڈیلس ہیں ان کے لیے بھی وہ مشہور ہے. Translation of poetry into English. By translation of poetry, we mean translation of Lal Dutt's poetry into English. لل دت کی شاعری کو، پوئٹری کو بہت ساری لینگویج میں ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے. انگلش میں بھی اسے ٹرانسلیٹ کیا گیا ہے. بہت سارے ایسے رائٹرز، بہت سارے پوئٹس ہیں جنہوں نے ان کی شاعری کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا ہے، جیسے رچرڈ ٹیمپل از ون آف them, جیلال کور، کولمن باکس، جے شری اوڈن، نیرجا مٹو. یہ کچھ ایسے رائٹرز ہیں یا پوئٹس ہیں جنہوں نے لل دت کی شاعری کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا ہے. پیارے بچوں، آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ایک تصویر ہے. there is an image of a woman. This woman is named as Mita Veshi. She is an actress. Mita Veshi performed in solo play in English, Hindi and Kashmiri titled Lal Dutt that is based on her life. ایک سولو پلے بنایا گیا ہے لل دت کی لائف پہ، لل دت کی زندگی پہ، جسے جو انگلش، ہندی اور کشمیری میں پلے کیا گیا. اور یہ ایکٹریس میتا ویشی ہے جس نے اس میں لل دت کا کام کیا ہے.